čar ƀa, anih ta ƀa kwar. Hmâo krăp lăng tơlơi asăp kơ pơdŏng blŭ anai. Met wa ayŏng adơi ƀôn lan anih ta jĕ ah. Yua dah ƀơi lŏn ƀu hmâo tla sa mơta tơlơi kơ̆t tơlơi rơnŭk rơnua, ƀôdah tơlơi đăp năng, ƀôdah tơlơi hŏk mơak ôh. Yua anŭn tơlơi hơdip ană mơnuih lŏn anai, gơmơi tui duah, tui sem. Rĭm čar, rĭm anih, gơmơi hmâo mă. Kơ tơlơi hing prŏng, gơmơi kiăng pơdah ruă ruê. Kơ ană Jrai bĕ yua hret kơ ta, tŭm thâo asăp kơ pơdŏng blŭ anai. Yua anŭn met wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, lu ayŏng adơi ta pơdah ruă ruê. Laih dơ̆ng hiăp, lĕ kơ lĕ kâo kiăng pơhiăp ruă ruê hăng tơlơi Jrai. Anŭn anai đa kâo hmâo lu bruă lĕ kâo brơi ƀing tơpul mơ̆ mơ̆ đŏk pơala brơi hăng tơlơi báo chí đôč, hăng pơdah đĭ. Đa rĭm hrơi. Anŭn yua dah bruă anai lĕ kâo hmâo lu bruă đơi ƀu hmâo ôh. Anŭn kâo pap ñe kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi kâo pơdah. Tơlơi báo chí anai lĕ jing ƀing tơpul gơmơi mơ̆, mă mơ̆ng lŏn čar Việt Nam, hăng Campuchia, mơ̆ng găp mơ̆, găp tơpul ta mơ̆, hmâo mă tơlơi pơhing anai ñu čih, lĕ ñu mơit kơ kâo, kâo răk pơala. Laih dơ̆ng tơlơi pơhing anai lĕ mơ̆ng čar Mi, mơ̆ng čar tač rơngiao dih. Laih wơ̆t tơlơi pơhing mơ̆ng čar Việt Nam, Campuchia, ƀing găp ta mơ̆ brơi. Tơlơi pơhing anai lĕ brơi ayŏng adơi ƀing ta, tơpul ta mơ̆, răk brơi hăng tơlơi Yuan, mơ̆ng tơlơi. Để tại đây ngồi lại nè con. Ngồi lại làm đi. Nhà ta mà cưỡng chế vậy? Cưỡng chế chỗ nào đó, ngay chỗ nhà ta cưỡng chế vậy? Chỗ nào? Bắt chỗ nào? Chỗ nào? Chỗ nào? Phải chỉ dành cho tôi. Cưỡng chế là chỗ nào? Cưỡng chế chỗ nào? Cưỡng chế chỗ nào? Bây giờ tôi hỏi chú. Đi ra con chụp hình đây. Cưỡng chế là chỗ nào? Chưa có báo cho tôi hồi nào, giờ mới nào. Bây giờ ra khỏi rồi đi đâu? Ủa? Chỗ nào mà cưỡng chế? Không. Đây nè, cái chú này nè, của công an 10 Long Biên, của tôi giao đất tôi lấy 5 triệu nè. Chụp hình không mày lại hả? Chụp hình không mày lại? Ông này nè, lại buộc tôi giao đất đưa 100 triệu nè. Ông này nè, có biên bản đàng hoàng. Sao không đăng ký? Sao không đăng ký biên bản đưa cho tôi? Anh đi. Ở ngoài đây con. Không, tại vì đồ đạc của tôi. Anh cứ đứng ở ngoài đi. Ê, ê, con gái tôi nha. Không, tôi không có chống cự à. Anh bước ra ngoài đi, anh chống cự, anh bước ra ngoài đi cho anh em làm nhiệm vụ. Rồi, con, con. À, tốt rất là Lên xe thì tôi, nhà tôi, nhưng mà tôi ra ngoài này tôi đứng. Nếu em ra ngoài thì ra khỏi hàng dây luôn. Ra ngoài, ra khỏi hàng dây luôn. Lên xe nè. Nè. Mấy đứa, anh nói nè. Bây giờ nếu mà mấy đứa đã chấp nhận ra ngoài, mấy đứa đứng quay, ra khỏi hàng dây. Qua khỏi hàng dây. Ra, dẫn con ngoài đi. Cái gì đâu còn cái đó. Còn nhà nước. Nè, con. Thôi con, nín con. Con. Đây con. Nín con. Nín đi. Nín đi. Nín đi con. Đây con. Đứng ngoài đây. Đây con. Nín đi. Đây, nín đi. Đây con. Bây giờ ngồi đây nè, đi qua đó chi, ngồi lại đây đi. Đi qua đó nè. Con xe đó. Đứng đây. Bước qua cọng dây, đứng đây. Đứng đây cho tao. Nín, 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 nín. Nín đi con. Bước qua khỏi cọng dây đây. Nín đi, nín đi con, nín. Kệ. Kệ đi, kệ đi, con nín đi. Quay cái biển số xe lại. Hỏi là cưỡng chế gì đất gì? Người ta không nói được. Cứu với mọi người, cứu với. Ơi, mẹ ơi. Nín đi con, nín, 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 nín. Chia sẻ mạnh mạnh cho bác Tô Lâm biết giùm tôi mọi người ơi. Cứu gia đình tôi với. Giấy tờ đầy đủ mà bây giờ người ta làm gì nè? Giấy tờ ta đầy đủ mà giờ làm gì nè? Cha đâu rồi con? Cha đi rồi. Con đâu? Đi luôn rồi. Bắt lên xe đi rồi chị ơi ơi. Trời ơi, con ơi, bác Tô Lâm ơi, cứu gia đình con với. Họ cướp đất, họ giành của, họ lấy của gia đình con hết rồi, họ lấy tài sản gia đình con rồi. Nó vô đập nó lục giấy tờ á. Vô lục giấy tờ á. Ủa, hôm qua giấy tờ gốc để đâu rồi? Có ai vậy không? Có ai mà hỏi Giang ơi giấy tờ gốc của Giang để đâu? Nắng quá, giờ nắng đến đi. Chỗ nào? Giấy tờ gốc của Giang để đâu? Để chỗ nào? Để làm gì? 25 ngàn người ơi. Cứu con với. Cứu gia đình con với. Chưa để bà bắt Campuchia cái. Đưa em bắt Campuchia của em. Bắt Campuchia. Ra ngoài thì ra luôn đi, gì nữa? Đưa em bắt Campuchia của em cái. Bắt Campuchia. Không, không, em bắt con chó Campuchia của em cái. Kìa kìa, Campuchia, Campuchia. Đây con, đây nè. Đây con. Mon bắt không được đâu con ơi. Con ơi. Con đi vô nhà bà cố ngồi đi. Không được. Buông ơi.